Pini arni, pini arni nelitum KKC Karbi Kurusar Chingrum Amei Borjan ahavar pen nanglitum media bitung aphan nangchohang, labasat nangchohang apor ateng pen nangtum aphan nangchetong minthek apot nangtum aphan suri suri ning aklong pen Hemphu Mukrang Pi Rasinja kardom nangpajirlo, kardom. Lasi lahenlo, nelitum non labangso media along nelitum non ke dosar labang ke pachini ingtung do. Si pu alangli Tokbisar abang ke Karbi Jutang Asong Borjan havar secretary lo. Lapen lapu alangli Teron Saho abang ke nelitum KKC Karbi Kurusar Chingrum Amei Tiripi along members Teron sar lo. Pen pu alangli abang ke KKC Karbi Kurusar Chingrum Amei Phonglangso ahavar pen alangli Maiphu Kathar sar lo. Kardom. Pen pu alangli abang ke nelitum dak proper Hidipi rong sirkep keparlo KKC Karbi Kurusar Chingrum Amei Maiphu lo, Kathar sangho. Secretary. Oh, secretary. Alangli lo. Lapen nelitum rong asar rup asar dak kurusar, mesen akurusar, la rong sirkep pen theksar akurusar alangli Teron sar, rong asar aman lo. Kardom. Lasi lahenlo, nelitum KKC Karbi Kurusar Chingrum Amei Borjan mate ladak Bokajan ahavar arat aphan kurusar do-an, lapen kolaksar do-an, charhepi, dhoidi, dhoiyang, kadokave aphan nelitum kepachiniji ning hang abang ke lahenlo. Non kevangji tarik 1 April achiklo, tarik 1 nelitum ning kechethe, non kevangji tarik 9 labangso a-vote along, kilik along kachethanji mate kethurdur ticket kelong nelitum ning kechethe sar Surjya Rongphar sar aphan nelitum KKC lapen Pirthe Amei lapen Rasinja Asong nelitum songthom tarik 1 arni nelitum baji 11 apor ladak laso pu Ru Rangsina Sarpo, kene Semson Sing Ingti achatai along nelitum kepha mate kachohang karcho amei padoji. Lasi nelitum lapu Bokajan a-district along havar kedo-an la Kurusar Chingrum Amei, Pirthe Amei lapen Rasinja Asong kedo-an alanglitum aphan ta labangso arni apor ateng pen nangchetongdunji aphansi pini media, press media dolo. Lasi nelitum kamathapon lahenlo, mane tarik 1 baji 11 apor abang nelitum a-candidate sar Surjya Rongphar aphan nelitum archo phirpo. Lasi nanglitum aphan kadokave arong kurusar pu atum an lapen monit amung atum kedo-an charhepi atum do-an sitame halabangso arni nangchetongdun aphrang aphansi nangtum aphan la nelitum ahin pen KKC Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen nangtum aphan choningrilo. Kardom. Pirthe Amei lapen Rasinja Asong pen sitame nelitum ning kechethe sar Surjya Rongphar sar aphan non aduhu nelitum sitame kecherapdun pemeji aphan lapen cherapdunpo pu labangso karcho karne labangso arni pathekponlo. The nelitum Central Committee pen chingvailo lapen ning kechethe krong Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang sar sitame nelitum chingkilo. Lasi non aduhu abangke nelitum la kedong arjan mate BJP a-candidate atum aphansi nelitum cherapdunpo. Lasi nelitum labangso sar Tuliram Ronghang sar lapen Surjya sar nangkapinkhat ateng pensi nelitum sitame klem cherapdunpo pusi nelitum pangdakponlo. Lasi labangso nelitum pi apotsi cherapdun nangkoklo ma, labangso alamthepi ke lahenlo, nelitum ladak India angkang along Hindustan pu ilitum labangso kachetok longpop, labangso ekeja pon longpop, labangke ning kechethe, ning kachingsam, Narendra Modi kejapon a-government alongsi nelitum ta Karbi Kurusar Chingrum Amei ta nelitum registration enlo. Lasi lahenlo kethe tan alamthe abangke nelitum isi kamathapon abang lahenlo, Indigenous Faith and Culture pu labangso department non nelitum aphan nangsengpi-etlo, kurusar atum aphan chelanan tu pu nelitum aphan labangso nangkethan ateng pensi nelitum ta un-an ke non kedamtang an sitame chelana ponbomlo, lapen along along nelitum havar sengponlo, lasi kadokave nelitum All Karbi Anglong havar 160 do, lapen havar 68 abang non registration etlo, halabangso ateng pensi nelitum All Karbi Anglong sitame nelitum chephuri ponji tarik 1 arni kangsam pen nelitum ahavar tin ta nelitum damji, laso ateng pensi nelitum la havar damde, havar along damde aphrang aphrang nelitum ladak Bokajan a candidate Sir Surjya Rongphar aphan ta nelitum kachoro, karcho amei padonang pu nelitum laso kachingvai ateng pensi pini labangso a press meet padolo. Lasi kurusar atum do-an, lapen charhepi atum do-an, lapen pirthe amei atum kedo-an sita halabangso arni nanglitum sita labangso arni nangchetongdunpetji aphansi nelitum pini pen nang kadokave arat aphan labangso monit amung pu labangso arat aphan nangtum aphan nangthanlo. Lasi laso ateng pen kurusar atum chesik kachedang nangji, halabangso arni kevang nangji ke lapu henlo, nanglitum pindeng sumpot mesen pen adap lang chinglu peme pen nanglitum dhoti isi, genji, lapuson ari, lapuson an, half genji kali, full genji, lapuson chingthangsi, pohok ke-er chingthangsi, lapen jarong, lapen horbong isi, lulon epak, nanglitum adap prang lang chinglu-et pen nangbarsi ladak ta baji 10 nangpalepetji aphansi apor pathiklo lapen nangchiningrilo.